sebuah dongeng berjudul Yang Tak Kunjung Kembali, yang merupakan karya saya sendiri loh. Di sebuah desa kecil nan elok di tepi laut, tinggallah seorang gadis yang memiliki senyuman menawan yang mampu meluluhkan hati siapapun yang melihatnya. Dialah Sabiru. Namun, di balik senyumnya yang seindah birunya laut, ia sebenarnya menyimpan rasa rindu yang tak kunjung selesai. Dikala rasa rindu mulai menyapa, ia sebenarnya tidak sendirian. Dari balik permukaan laut, sering muncul seekor lumba-lumba bernama Lilo. Lilo selalu ada di saat Sabiru datang ke pantai, dan Sabiru pun selalu menunggu kehadiran Lilo di setiap harinya. Mereka berteman baik dan saling mengisi satu sama lain. Lilo, kamu muncul lagi. Tentu saja, kamu juga datang lagi kan? Iya dong, pantai ini kan tempat favoritku. Setiap hari, Sabiru selalu pergi ke pantai, memandang laut yang luas seolah menunggu sesuatu yang tak kunjung datang. Ayah, bunda, kalian pasti cepat pulang kan? Teriaknya. Seorang pria menjawab teriakan Sabiru dengan semangat. Iya, tunggu kami kembali ya nak. Disusul dengan sang bunda sambil melambaikan tangannya. Jangan lupa makan ya nak. Suatu hari nanti, laut akan mengantarkan kami kembali kepadamu. Gadis kecil itu mengangguk. Iya bunda, aku tunggu. Kapal itu semakin mengecil lalu hilang di balik garis laut. Semenjak hari itu, Sabiru selalu pergi ke pantai berharap melihat kapal yang dinaiki oleh kedua orang tuanya sudah kembali. Hari demi hari berlalu. Sabiru masih setia menunggu kedua orang tuanya yang tak kunjung kembali. Sampai suatu hari, laut yang selama ini dia percayai mengingkari janjinya. Saat itu, Sabiru sedang berdiri di tepi pantai. Lalu, terdengar langkah pelan seorang sesepuh desa yang sedang menghampirinya. Gadis itu menoleh. Atau, apa ayah Jo bunda sudah kembali? Tanyanya penuh harap. Lelaki tua itu terdiam sejenak. Sabiru, anakku. Ada sesuatu yang harus kau ketahui. Kapal yang ditumpangi oleh mak dan ayah kau tak pernah sampai ke tujuan, nak. Senyuman menawan Sabiru perlahan memudar. Maksud atau kapal tuh tenggelam, nak. Dunia seakan berhenti. Nafas Sabiru tercekat. Ia menggeleng kuat-kuat. Tidak mungkin atau bunda bilang laut akan mengantarkan mereka kembali. Bantah Sabiru. Sesepuh desa menatap Sabiru dengan penuh rasa iba. Laut tidak selalu mengembalikan apa yang dia ambil, nakku. Beberapa hari setelah kabar duka itu, Sabiru tetap mengunjungi tepi pantai setiap harinya. Hatinya belum bisa berdamai dengan kenyataan bahwa orang tuanya tak akan pernah kembali. Lilo, aku masih ingin menunggu kedua orang tuaku. Biru, menunggu tidak akan membuat mereka kembali. Lalu, mengapa rasanya aku tidak bisa berhenti? Karena kamu masih mencintai mereka, Biru. Sejak itu, hari-hari yang dilewati oleh Sabiru terasa lebih ringan. Karena Lilo selalu menemaninya bermain, mencari kerang-kerang berwarna, sampai mengajarinya cara merelakan kedua orang tuanya walaupun Sabiru masih belum bisa melakukannya. Di desa itu,
tuanya yang sering menyakiti orang lain. Mora mempunyai kebiasaan buruk mengejek siapa saja yang terlihat lemah di matanya. Dengan langkah santai, Mora mendekati Biru. "Oh, ini tuh si Sabiru-Sabiru itu yang katanya habis kehilangan kedua orang tuanya ya? Gimana rasanya kehilangan kedua orang tuamu? Sakit ya?" Sabiru tetap diam. Dia menganggap suara di sekitarnya hanya angin yang lewat. Mora mendengus pelan lalu tertawa kecil. "Atau kamu mau aku minta ke laut aja? Siapa tahu dia lagi berbaik hati mau balikin kedua orang tuamu." "Laut? Oh, laut. Tolong balikin kedua orang tua Biru dong." "Apa? Nggak bisa?" "Yaudah deh Bir, gagal ya. Lautnya aja nggak mau nolong kamu." Ia berhenti sejenak lalu berkata, "Ya udah Bir, aku duluan ya. Takut ketularan jadi orang yang gampang ditinggal deh." Beberapa saat berlalu tanpa apa-apa. Sampai akhirnya terdengar suara lembut memanggil nama gadis itu. "Biru?" Sabiru menoleh ke sumber suara. "Lilo." Suaranya bergetar. Apa yang Mora ucapkan itu benar? Ayah dan bunda, mereka tidak akan kembali ya? Tanyanya pelan. Lilo menatap Sabiru dengan lembut. "Biru, aku tidak bisa mengubah apa yang sudah terjadi. Tapi kamu harus tahu, merelakan bukan berarti melupakan. Kamu tetap boleh merindukan mereka. Tapi kamu harus tetap berjalan meskipun hatimu belum siap." Hening sejenak. Walaupun terasa berat, Sabiru akan mencoba merelakan kepergian kedua orang tuanya. Ia ingin hidup bahagia tanpa diselimuti rasa hampa. Dan ia juga yakin kedua orang tuanya tidak mau melihatnya sedih. "Ayah, bunda, aku harap kalian bisa pergi dengan tenang. Tapi jangan lupakan aku ya. Mari kita bertemu di kesempatan paling indah menurut Tuhan." Kali ini tatapan Sabiru berbeda. Bukan lagi penuh penantian, melainkan ketenangan yang perlahan tumbuh di dalam hati. Dia masih sering menyebut nama ayah dan bundanya dalam doanya, tapi tidak disertai oleh tangisan yang dulu selalu mengikutinya. Ombak datang dan pergi seperti biasa, seolah mengajarkan bahwa tidak semua yang hilang harus kembali agar berarti. Dan untuk pertama kalinya, Sabiru melangkah menjauh dari pantai tanpa menoleh ke belakang. Cukup sekian dongeng yang dapat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.